Assalamualaikum. Selamat pagi rekan-rekan semuanya. Selamat berakhir pekan ya. Sekarang hari Minggu. Saya akan coba untuk melihat berita di pos kota ya. Ya seperti biasa saya suka mantaunya di pos kota. Sebenarnya banyak banget ya media online itu, termasuk Salira Titik TV juga itu media online ya punya kita gitu. Tapi ya sebagai pembanding dan lain-lain kan kita harus untuk menyimak dari media-media besar lainnya juga ya gitu. Saya biasanya mantaunya di pos kota begitu. Abaikan itu video yang sebelah kanannya itu sedang ada demo atau bagaimana, ya itu belum jelas videonya, ya itu hanya pemanis saja. Pemanis saja pemanis saja ya. Kita akan ke pos kota ya. Itu sengaja oleh saya layarnya ini diduakan begini ya, didua posisikan begini ya, itu hanya pemanis saja deh. Yang gambar video yang sebelah kanannya itu pemanis. Kita akan baca pos kota, akan membacakan indeks berita yang menurut Salira TV menarik untuk disimak ya. Oke. Nah ini adalah terbarunya, kita akan coba refresh ya. Ini ada lagi nggak yang terbarunya, coba lihat. Oh ini informasi pelayanan SIM keliling. Oh ya ini biasa ya, itu ya setiap hari ya. Tiap hari apa ya? Kalau nggak salah tiap hari itu muncul informasi begini ya. Di pos kota itu informasi pelayanan SIM keliling. Ratusan seniman dan musisi gelar latihan untuk pagelaran Sabang Merauke. Oh iya belum saya klik ya itu ya. sorry. Belum saya klik ini apa namanya titlenya. Sebenarnya saya klik dulu ya. Lupa saya. Ya belum saya klik ini titel yang ininya nih. Nah gitu ucapan itunya. Semangat pagi, semangat beraktivitas, selamat akhir pekan bersama keluarga. Kita awali dengan membaca berita dulu. Udah itu ya. Kita masuk lagi ke pos kota. Mana nih yang penting nih? Ini. Kasus COVID-19 naik lagi. Luhut Binsar teruskan PPKM level dan evaluasi. Nah lo, bagaimana nih rekan-rekan ya? Ini belum kelar ya, COVID-19 belum kelar ya teman-teman. Ukraina pastikan tak akan berpartisipasi dalam G20 Bali jika Putin hadir. Itu 7 jam yang lalu ya tuh kan di pos kota itu. Ini Zelensky itu ogah ya datang ke G20 kalau Om Putin hadir ya. Ya. Mana nih? Ini nih. Oh ya, Bekasi ya mau punya alun-alun ya. Segera miliki alun-alun regional pertama. Pemkab Bekasi targetkan akhir tahun ini selesai. Wah, ini yang sedang membangun juga Kabupaten Tasik sedang membangun juga kan, alun-alun sedang dibikin juga ini di kota Singaparna, di pas alun-alun Singaparna kan itu. Oh, Bekasi juga sedang membangun ya, Pemkab Bekasi juga sedang membangun ya kan ya. Oke. Oh ini Prabowo ya, Menhan Prabowo udah kayak sopir odong-odong. Pak Menhan Prabowo ajak anak-anak naik rantis muter-muter JI Expo. Oke. Mana lagi nih? Saya coba di page 2 ya. Mana nih yang menarik nih untuk diketahui, dibaca gitu. Mana rumah terus ke bawah aja deh. Ya. Oh ini nih menarik juga nih, Menteri Qatar ya. Itu kata Menteri Qatar ya, krisis Eropa tak akan rampung hingga 2025 jika tanpa gas Rusia. Waduh. Itu memang penting ya, gas Rusia memang penting gitu. Bosnya gas gitu ya. Eropa kelabakan ya. Eropa kelabakan berarti ya, tanpa gas Rusia. Itu kali. Kemudian ini ya. Oh iya. Tante Brigadir J ungkap kejanggalan saat awal melihat jenazah. Yakin bukan baku tembak karena banyak luka. Oh gitu ya. Jadi tantenya Brigadir J itu merasa
yakin itu bukan baku tembak ya, karena banyak luka katanya di di Brigadir J-nya ya. Oke. Mana lagi? Ini menarik nih, ini yang PAN nih. PAN minta Presiden Jokowi mereshuffle menteri yang tidak fokus kerja gara-gara terlalu sibuk urusan pencapresan. Menteri siapa tuh ya? Itu kata PAN ya, itu kata PAN tuh ya. Kemudian mana nih? Enggak. Kita ke halaman 3 ya. Sebenarnya menarik sih, di pos kota itu menarik gitu beritanya itu. Kata-katanya itu gimana ya? Itu dulu itu ini pos kota itu biangnya koran lampu itu ya. Koran bukan koran lampu merah. Koran kuning gitu. Jadi bahasanya itu bahasa yang bisa dikonsumsi untuk menengah ke bawah gitu. Bahasanya itu vulgar sih enggak gitu. Cuman ya menjurus ke itu ya. Kayak misalkan lampu merah kan dulu kan yang koran lampu merah kan itu bener-bener kalau itu sih wah parah. Vulgar ya kalau itu ya. Itu sudah ditutup kan. Itu vulgar banget. Tapi kalau pos kota itu enggak juga ya. Enggak terlalu gitu. Mana nih? Mana? Udah kayaknya deh. udah. Jadi sebenarnya banyak ya. Banyak beritanya di pos kota itu update-nya lumayan banyak. Walaupun memang tidak dipungkiri media besar lain pun sama ya. Cuman kalau pribadi dari saya gitu mewakili Salira TV itu lebih senang aja gitu membacanya itu karena bahasanya itu menengah ke bawah ya. Jadi ceplos gitu. gitu teman-teman ya. Apa nih? Oh ini nih menarik nih. Belasan panti pijat dan bar di Kabupaten Tangerang dirazia Satpol PP. Oh gitu ya. Belasan kita cek ya. Ini kita cek aja ya. Yang ini yang berita yang ini nih. Belasan panti pijat dan bar di Kabupaten Tangerang dirazia Satpol PP. Oh gitu ya. Anggota Satuan Polisi Pamong Praja Satpol PP Kabupaten Tangerang melakukan razia tempat hiburan malam di Kecamatan Panongan atau Panoongan ya. Panongan ini sini. Panongan ya, Panongan aja deh. Ikutin redaksinya Pos Kota. Kecamatan Panongan dan Cikupa. Kasatpol PP Kabupaten Tangerang Fahru Rozi mengatakan razia tersebut dilakukan secara gabungan antara Pol PP, TNI, Polri, DPMP, TSP, panjang ya singkatannya ya, Dinas Pemuda Olahraga dan Pariwisata. Oh gitu singkatan dari itu ya, panjang banget ya. Dan Dinas Perindustrian dan Perdagangan Kabupaten Tangerang. Gitu. Kami menemukan salah satu tempat hiburan yang berada di Eko Plaza Kecamatan Panongan. Kami lakukan pengecekan berkas perizinan yang didampingi langsung oleh DPMPTSP Dispora Budpar. Aduh panjang-panjang singkatannya. Disperindag Kabupaten Tangerang. Katanya pada Sabtu tanggal 5 bulan November 2022. Tak hanya tempat hiburan, lanjut Pak Roji, pihaknya juga melakukan pengawasan ke berbagai tempat usaha yang terdapat di Citraraya, Kecamatan Cikupa, seperti panti pijat yang diduga adanya prostitusi ya. Itu di sana itu. Semua ada 5 bar katanya. Semua ada 5 bar dan 13 message
Misak ya, yang sudah diperiksa. Resminya nanti akan kita panggil semuanya, ungkapnya, gitu ya. Ini sedikit lagi ya. Sementara itu, Kepala Bidang Penegakan Perda pada Satpol PP Kabupaten Tangerang, Eka, menambahkan bahwa pihaknya hanya melakukan pengecekan dan belum dilakukan penindakan. Belum ada penindakan, gitu singkatnya gitu ya. Belum ada penindakan, gitu kata Satpol PP gitu. Jadi hanya ngecek dulu lah gitu kan. Gitu. Itu ya. Itu dari Veronica ini. Ya, Pos Kota Koi deh. Ya udah, kayaknya segitu aja deh. Ini hanya untuk say hello aja di pagi hari ya. Ya kita biasa saya suka membaca berita di Pos Kota ya. Kalau misalkan ada yang menarik kan ya untuk itu, untuk apa? Untuk menambah ilmu pengetahuan gitu ya teman-teman ya. Ya, sekali lagi abaikan itu video yang sebelah kanannya, itu ilustrasi saja ya. Walaupun ilustrasi mungkin teman-teman pada itu ya, pada penasaran itu video apa, itu video apa. Nanti kalau misalkan ada info lebih akan saya coba bikin beritanya deh, itu video apa ya. Gitu ya teman-teman ya. Selamat akhir pekan, sekali lagi kita ucapkan selamat akhir pekan bersama keluarga, rekan-rekan semuanya ya. Semoga sehat selalu keluarga dan tetap optimis menyongsong masa depan. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Jangan lupa untuk subscribe channel Salera TV ya. Jadi Salera TV itu punya banyak channel. Video ini kan video cuap-cuap doang ya, bukan berita ini ya. Video cuap-cuap sekalian tes-tes begitu gitu. Ini tanggal 6 November, sekarang tanggal 6 November 2022. Ini akan disimpan oleh saya di channel PT Salera Info Utama. Jadi bukan di channel utama berita ya. Jadi ini hanya cuap-cuap aja teman-teman ya. Say hello pagi hari gitu. Jadi saya akan simpan di channel YouTube PT Salera Info Utama dengan judul apa ya? Udah itu aja tuh yang tertera di layar ya. Selamat akhir pekan bersama keluarga gitu ya. Ya gitu teman-teman ya. Terima kasih telah menonton tayangan ini ya. Ini cuap-cuap saja ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.